Haste haphangni hukbar tangbedekni luaijimung bai taklai bisio awan maino MICMP system bai kainai. Aboni wngwino hasteni dalbidal bwkhasteo agri sector ni luaijimung bai awan mai kaijaknai. Phasalo Bishalgarh Municipal Council ni 13 nong ward amchaio o system no chengwi rikha. Asalni pandano phiyogwi rikha amchaini MLA Sushanto Deb. Asalni pandao bono karwibo manjakha Bishalgarh bwkhasteni agri sector ni officer rok. Asalni project phiyokjakmani yagulo MLA Sushanto Deb sakha, scientific manner bai mai kaikhe hasteni hukbar khlainai rokni hamkrai wngnai, hukbar khlainai rokni mai kwbang manthung, abono chini naisukmung hwnwi sakha bo. Bishalgarh কৃষি মহকুমার উদ্যোগে বিশালগড় পৌর পরিষদ অন্তর্গত 13 নং ওয়ার্ডে যেই নতুন করে একটা নতুন সায়েন্টিফিক সিস্টেমে চারা গাছ, ধানের চারা গাছ রোপণের যেই মহতী কার্যক্রম, এই মহতী কার্যক্রমের মাধ্যমে আমরা আশাবাদী আগামী দিনে আমাদের কৃষক ভাইয়েরা উপকৃত হবে। আমরা সবাই মিলে এই এগ্রিকালচার সেক্টরের ডেভেলপমেন্টের জন্য আমরা সবাই একে অপরের পরিপূরক হয়ে এই অন্নদাতাদের পাশে থেকে আমরা কাজ করব, আমাদের সরকার কাজ করবে, আমরা সবাই মিলে কৃষকদের পাশে দাঁড়াবো। Asalni pandao kok narwknani thangwi Bishalgarh hangkorni agri sector ni officer sakha, MICMP system bai mai kaikhe kwbang mai mano. Aboni yagulo belaino profit wngnai hasteni hukbar khlainai rok. O project ni bisingtwi kaikhe joto bithi nangmani haphangni bwkhaktwino rijaknai. Phainai 15 August ni bisingo Bishalgarh bwkhaste MICMP system bai mai kaijaknai hwnwi sakha. Bureau Report, Kok Khorang.